家族係200年個歷史，呢個家族個後人係同我合作做呢個 DNS 個平台㗎。呢個家族咧，你而家睇到係同埋我哋 sharing 我哋個 information， 而家到入到第3期啦，即係第3代個 internet 就係 blockchain。咁 blockchain 咧，佢同樣有 accumulate the phase 1個功能啦。做 second and phase 2個功能，最主要個功能加多一個功能係咩啦？就係一個中間人去 execute 呢個 task 係 automatically 冇中間係自動去 execute 呢個 task 嘅。個 blockchain 個好處就係好 secure， 係即係唔會有即係俾人哋會黑佬啊，因為佢個 data 擺咗唔同咩咧，同第一期個 NFT 個改變咪 NFT 咧，係頭先我講係 unit token， 係即係 static 嘅。你一個 information register blockchain 就係搞掂咧，就係呢個 data 就 register 咗啦，你唔可以加嘢。而家新一代嘅 NFT 我哋叫 dynamic NFT 嘅意思，即係等於你一個 NFT 你 create 咗，你有一個第一個 data 之後你可以加 data 落去blockchain 嘅 environment。全部係公開嘅，係用我哋個 contract address 係去係呢個 order 係呢個啦。點解佢係 privacy 咧？點解好多人問點解我嗰個 blockchain 入邊 transaction 係透明 transparent？ 點解要同樣係 privacy 咧？因為 transparent 就係喺個 blockchain 個 environment 嗰呢個 environment 啦，你所有個 transaction 你睇到㗎。不過你唔知道後邊係邊個例如呢個 order， 佢係邊個 artist 你唔知道㗎。係個呢個 address 啦，係一個 wallet。頭先我咪同你講，有要一個瀏覽器叫 MetaMask。每個 MetaMask 入邊咧係有一個 address 係代表個人，係就你一個人知道呢個係屬於邊個人㗎。只有個畫家 protection 你就知道嚇。你買一個畫唔代表買個版權㗎 ，OK？ 咁一個係個自己個畫家決定究竟呢幅畫我係賣個版權冇，或者我淨係賣一幅畫俾你擁有，未必會賣個版權。所以咧喺呢個網站，我哋個網站決定講，呢幅畫個畫家決定之後，佢係 public commercial use of the work， 即係你買個畫，你同樣你可以去買賣啊，去disclose 喺出邊，所以佢個 IP 係你自己define， 究竟你呢幅畫我賣俾你，你係擁有係咩個權力？即係每幅畫我好似一個 create 一個movie 都好，我賣俾一個人係個，因為我哋呢個平台係俾作家㗎嘛，咁我哋嘅 user 一定係作家啦。咁作家去攞我哋嘅 smart contract 用完之後咧，去擺去嗰啲畫嘢擺入去，咁係自動 execute 啦。我哋根本唔需要參與任何嘢，自動 execute 係唔會錯㗎，永遠唔會錯㗎。所以佢係free 㗎。我知道大陸係即係禁止咧，係歐洲係 free， 美國係 free， 所以我哋嘅目的就係俾嗰啲 art creator 或者個 community 去用呢個 money 係上market， 即係例如去即係佢呢個 money 係可以有價值㗎嚇，所以準備明年上 market。因為而家我哋已經好多 community 擁有呢個 crypto， 咁希望係 European 係歐洲個制度。第二個 system 啦係Anglo-Saxon， 即係美國、英國啊，香港應該跟英國㗎 ，OK？ 美國、英國、加拿大嗰大啦係用另外一個制度。咁因為你哋係創作者應該嗱。我哋頭先提及一樣嘢嚇，你擁有一個 physical property 咧，你唔代表擁有佢嘅版權㗎嚇，呢個好重要。你買一個畫，頭我細個都唔知道，我以為買完個畫翻屋企拜，呢個畫係每一個畫你知係幾多錢啊？起碼800蚊歐元一張一個畫，800蚊歐元 blockchain 未夠1蚊，係個法律效一模一樣，一模一樣。我可以同大家講，唯有一個係冇即係冇邊界嘅就係 blockchain， 因為係 global， 所以嘅 blockchain 而家嗰啲traditional institution 咧好驚 blockchain， 所以點解佢就話 blockchain 係詐騙啊乜鬼，唔俾你哋知道咁清楚，因為對你哋係有威脅嘅。
所以頭先唔係講 blockchain 係好多人唔想俾人哋你哋知道咁好用法，因為一做咁高。嗱，頭先我咪講 NFT 係幫 IP 係咩啦？又平啦，馬上喎，1秒鐘你已經 register 咗喺屋企，唔使好價錢個 registration 係有法力效。你哋我就係愛中國代表啦，中國咁嚴格，佢都覺得 blockchain 法律上出咗係可以變咗一個時間證明，所以 blockchain 越嚟越喺法律上係一個證據。同埋而家法庭都用 blockchain 一個server， 因為 blockchain 係一個 register 係一個 server 嚟㗎嘛，所以而家法庭都用呢個 blockchain 嘅 server 去證明好多嘢，所以而家變咗法律上有效，你哋所有 registration 變咗一個法律上嘅效。嗱，頭先我講你買一個 NFT 唔到萬啦呢度英文，因為我實講得太多英文，所以我想今次係第一次我用廣東話講，我唔知你哋明唔明我講咩頭先？明啊呵？因為我第一次廣東話講嚇。Don't have any space for many information. You can link into another server. That makes sense. Okay.And you can choose this one centralized or decentralized. And decentralized means that you can use on-chain server and many copy in many computer in decentralized server. And yet the source of the information, for example, your movie, you can store here in the decentralized or decentralized you choose you by yourself. Because you want to show more information to your audience. So only the main information is not enough. Because in the main blockchain, you just register the main information. The one is very important for the creator. And the second, all the information you want to add, you can connect to a decentralized or centralized server to store your information. So that's